Mengadakan syukuran atau arisan. Ya, jadi belum ada yang butuh. Iya, Bang. Kenapa lu, Tis? Gak apa-apa. Saya cuma lagi kesel. Kalau lagi kesel berarti kenapa-napa. Kesel kenapa? Tadi pas saya lagi makan, istri saya nelpon. Iyo. Iya, iyo. Terus? Dia minta dikirimin uang. Saya bilang teh belum ada. Ini juga makan cuma pakai abon. Eh, dia malah marah. Kok makan pakai abon marah? Iya, Jak. Soalnya kalau di kampung itu makan pakai abon mewah, Jak. Adanya lebaran aja. Bilangin sama bini lo, kalau masih mau jatah abon tuh punya gua masih ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah sholat belum lo? Makan dulu, Be. Sholat dulu baru makan. Udah mau asar. Saya lapar, Be. Kata Ustadz, makan dulu baru sholat. Biar nanti sholatnya jadi kusuk. Emang dari dulu lo kagak mau ngalah sama gua. Babe juga nggak pernah mau ngalah sama saya. Kayaknya si Salim jadi ngojek, Tis. Emangnya Pur udah setuju, Jak? Gua belum nanya lagi. Nanti kalau Pur marah gimana? Udah, biarin. Habis gua kasihan sama si Salim. Habis pisah sama istrinya, nganggur. Bertengkar atau cekcok dalam pernikahan itu biasa. Ibarat masakan, kalau indah ada bumbunya, indah jadi enak. Pernikahannya juga jadi hambar. Iya, Bu Nur. Tapi bertengkarnya juga jangan kebanyakan. Kenapa, Bu Nur? Ya ibarat masakan, kalau bumbunya kebanyakan, masakannya jadi indah enak. Oh. Be. Be. Apaan? Babe kan habis jual rumah, Be. Duitnya bagi saya ngapa, Be? Dikit aja, Be. Duitnya gue udah setor buat umroh sekeluarga. Babe mau umroh? Kenapa saya kagak diajak sih, Be? Gimana mau ngajak lo? Lo aja jarang nongol. Nelpon aja sekali setahun. Itu juga cuma lebaran. Lo perlu duit buat apaan? Nyari cewek lagi? Mau kawin? Saya buat beli motor. Pengen ngojek sama temen-temen di pangkalan. Iya. Tumben otak lu jalan. Kalau buat usaha, gua kasih 5 juta. Cukup kagak? Itu mah cuma dapat motor second, Be. Motor baru dong. Ya udah, gua kagak jadi ngasih. Mbak Isa, ini tanda terima kasih kemarin sudah bantu-bantu saya. Duh, makasih Bu Nur. Saya yang terima kasih, Mbak Isa sudah mau bantuin saya. Ya udah kalau gitu, saya pamit ya Bu Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baju ini cocok ya buat aku? Cocok. Bener kan, Neng, Nike? Iya, cocok. Duh, Mas Pur jadi nggak sih beliin martabaknya? Telepon aja coba. Nggak diangkat. Lagi di motor kali? Iya ya, bisa jadi. Mana martabaknya? Nggak jadi gue beli, Jack. Antriannya panjang apa lo males? Bukan. Justru gue antrinya paling depan. Terus mesennya paling duluan. Terus kenapa nggak jadi beli, Pur? Duit gue 85.000, Tis. Gue baru tahu kalau martabak keju mede harganya 115. Terus martabak coklat kismis 100.000. Duit gue kurang. Makanya lo jangan sok-sokan mau nawarin beliin dulu. Lo pusing sendiri kan lo. Kok lo berdua malah ngetawain gue? Bantuin kek, pinjemin duit kek, apa kek? Terus kalau gue pinjemin duit lo mau balik lagi ke sono, mau ngantri lagi, mau nunggu lagi. Mendingan lo bilangin no sama si Ineke biar dia kagak nungguin. Tapi gue malu, Jack. Itu urusan lo, Purno. Purnomo, Jak. Makasih, Tis. Sama-sama, Purno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mai. Waalaikumsalam. Mak, Tati pulang dulu ya. Om, Tati pulang dulu ya, Iya. Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ineke. Ineke. Halo Ineke. Kamu lagi di mana? Oh, di rumah Ani. Ya udah, gue ke sana. Gimana rasanya tinggal di rumah baru? Nyaman? Alhamdulillah nyaman, Bang. Semoga di rumahmu yang baru ini bisnis kuehmu tambah lancar. Itu dia, Bang. Belum ada pesanan juga. Begitu ya? Mai sabar saja. Mungkin sekarang-sekarang ini belum waktunya orang-orang menyelenggarakan syukuran atau arisan. Ya, jadi belum ada yang butuh. Iya, Bang. Lo lagi ngapain? Saya mau Ketemu Ineke, Bang. Lu mau bohongin gua? Enggak, Bang. Emang saya mau ketemu Ineke. Ngapain lo ketemu Ineke?